Hello guys, welcome to our channel Bagan. Tini hingke jeng mandayo thanglainan reading laijak paka songni nogo. Temani hingke bo 2-3 din age call khlaika chono khira bang soka hanu brau khira kailai mani. Engka amono chatutui bo thangka tai temahane new year ni bo malaya khungka ba amoni mane double engkha ta hingka yang butini happy sankranti ni din hingka ba lama rao bo borok rao asukuri mane peaceful ngi tongo ta lama rao teman bagi hingga mia horo hangrai ni bagi joto nogo salaijak nglaijak amhai rao hingka amon bagi hingka bormu rao nai chini borok rao mane asukka muitung kaham phalo hingka boroi kotor jak amon bagi amon nuklai ongkhor laika kok laika jeng painani hingka kaisa buchu 1 kg ta hingka 100 taka bai mankha hingka lama o no chalaina chengkha jengbo tabo hingka chopoknogoro soika chopoknogoro hingka lama samlai tongo amon bagi hatuli hingka jeng birgodas tui thangna hamasi lama sai sirinlailai teman bagi hingka o lama kedal sorok kotorma bleng amon bagi buji malia hingka ba ayang jirani tui no mathanglaikya naigra de bufang rao tor paimani omo besok kezam bufang khna naithok tong ta phanji hingka tabo mandai di thanglai tong jeng balokha mane I think 1 year rok leng khana jeng mandaio mane kaka songni aro api songni aro phaijak ekta ni onek din por sujuk manlaikha phainani hingka ko mandaio sokpaikha amogo kaki jeng sokpaikha bo nis nuklai ta lekha nuklaikha malai lekha thanglaikha kausaka kaki bo mandai bazaro 2-3 bar malai somani lengjakha ayamorao hingka naidibra nogo sokpaikha mwkhwtwng rok kaijak mwila rao omo khe dadu baba kakani bupha hingka omo khe ani cousin tai omo ko kaki tu phaimani bai tau bahan songlainani chenglaikha ama kha swnamwui tongkha kaki khabo mangso sui tong hingka jeng khabo jeng bwrui rok khabo toma hanai piyas rok khuklai toro sui tong ama khe bai tau bahan bai songlainani ang khabo amo bajaklainani ready interest ta amo ama khabo berman bwtui songoi tong kisa reoui omo khe baja kwran khe hingka baja bwtui bwkhlainani kisa alu rok rewui haino beda haikhe chalaijani hingka ama khe jaui tongkha hingka omo je hor toma hanai horo songya ambo kakani idea asukha brain tongta hingka mokha bailong ko tau bahan songnani direct mix lai songlainai hingka bo kisa baja bwtui khlainai hini oroni no mosla rok nanai hini amoni bagi ada khlailai mani ani bagi bo kisa tonewui tai mangso ripainai amhaike chong asuk chung mosla rok riwui chaya tomani bagi hingka mane omhaike no normal songkha hingke taibo thago ta ayang toma hanai mosla rok belai rikha bohog rok derao chini asuk bohog rok bo wngya hingka amoni bagi simple khe songlai chalainai hini chini local traditional style kheno marinate khai tongkha bailong kha color bo naithokma tongkha tau bahan ni hingka omo khe songpaikha tabo kha baja bwtui khlainani mosla ready mani rikha hingka alu rok riya omo haikhe no songsonai mosla rok chini riwui hingka tui kisa riwui amhaita kisa baja bwtui po songpaikha ta no asuk phunugui se malaya hingka tabo kha khira khaklaina thanglaikha chengbo ama kaki kakang bailong hingka thanglaikha khira bagan no sokpaikha si bailong ba tangkha tohno aro chaku tuijak chalaina thangmani ba tai kaki omo khe kaki hingka ayang abang bo tongo borok khira nalai tongo
Luka jeng butong male kira kabang ma sampai khangkan kaisa kira pai khangkan balong butangka ayang kira bagan habi kya nalainani kira ni luko kabang ma brau mia si phaldre phaita hapan si kira kabang ma tongkhu bagano hangka omukha mulai bo kisat langran ni kaki o abang no mulai amuk rairuta rakso hangga ba phan mari ui maklai kata no hapan busuk organic mane local organic ta fresh mulai punaigra di busuk nai thoi tong khetora sal kutung amkha bo o ko bono kaisa chela nei bono ma bal khata no tabo kha maija lainan ji engrai kha jung mairang bu kotor ma thik ta no chen bagi omono ojon chalanan ji engkha ko salad raw snamlai mani jung bahan aba jabutui mosleng bu dong tai tamahanai berman butui amo to tongnai chini koloiran bagi to ga mulai buthai ni bu butui songja kaki abga kaka no nasinglai te mata bono suri dinani hene nasinglai tonglai kha boka butui tu kui phaike ko suri laijak tabka mache asani tabka maisa pai khajung hingka o kaka sungni thaipong mane tamahanai masing sa thai bosoro duibar thai hingka amano khaknani je sakabana ama butui phainani chalainani hine tubui phaike tabka ko koklai nai khata hingka bai rau honlai te khata jungbu braubu jono berman akran rau horka ko tabka kaka song jono tonoi rinani hne gari jora asis kaka tongrok dita tulungba ni sai tongte rita angbu phaidi ulo phaian taisa ni ko thanglane ni khira rao dalai pai kha tabka birgo das te phaile kata tiremura sini aro ayang tinu suja ba ni phaile kya kalama bu kahma nang tongo hapan kisa chikinta hapan kuno nyamu to ko hadu kisi manja kuwa alama soi main road to phagang ka hadu limang sing phi kuwa hapan almost nampai khangka to kahamang nai lama rao ko tor mata bas namai tongko hadu limasa uta je bike rao bai phaine rao ka ba salbu kusung masing sa tamajan tung phaka tini ba se ko naigra di omokha eco park aska bangkha mane picnic chanai rao hasi bas kotor ma tini ka kisa kom sing ka santang angka agin sai mane uai saron sai ta man bagi hingka jotono nogon salai am harata hingka baba angpi ko tabaka omo tamahanai lebu dotong bormurani pailai thangnai ni lebu pailai dan bagi waisa naituk lai ko lebu dotong baskang ko bopang rao naithomang ta no ko sokpai kata lebu no khangka ba kok lai kya ro kaisa berjak phali tong local mane mekting rao lebu rao bu kotor ma aba si baksa ba pai pe kata o chakung ra rao jeng paine hin tong ma se kaisa si hingka ba buina pai kha hingka ba lebu chumi pai lai kha hingka tai kaisa dugana thang ngai kha o tamahanai boroi kotor jat na pai lai kha asukna hingka jeng pherau ka nogo ko sokpai kha chini nogo hingka chini channel no like and subscribe khaina ta paulai di